kesung ahut Arnam petem Arnam apor do sitame kevang apot alanglitum aphan choro pilo, nelitum aphan korte itum aphan name. Nelitum akesung abangke alangli Hanse hem a-oso Hongita Hansepi kesung keso chiklo jon throksi ke kepangji ke TV tong man pine pi tong man pine thekthedetlo. Lason thakthak ilitum along nangkarjapdun thip ilitum Sar Mohon Tisso alangli dorde kuphe nangcherapdun lapen non kevang kelang tame ansose nangcherapdunpo pusi pulo. Lapen CEM sir nangchechaklo, memetik ke CEM sir nanglangdunpo nangrapdunpo pusi nangchechakdun. Lapensi medical vanlo, pini men medical vanlo, pini men pachinilo, non doctor atum nanglangbomlo, la memetik ma nangcherappo CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang aning keme pen kesung un-e, alangli nangkerapdun kesung along nangkarjapdun thip apot alangli CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen nang choro apot la ining aklong pen ining aklong pen kangsam ining thir et klar et klar chen pen CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen nang choro apot lo lapen Sar Mohon Sing Tisso pen nang son rong rup kesung keboi along monit akesung keso un-e along nangkarjapdun thip sitame alangliphan nang Sar Mohon Tisso pen nang choro apot piklo. Lapen nelitum Kisama ahavar kesung thektik do lapen nelitum akesung along alangli nangkarjapdun thip aphong aphong lason nangkarjapdun thip apot Team Karbi Anglong aphan nang nelitum ahin pen ma Disama neli men Tara Singki Team Karbi Anglong pen sitame alanglitum aphan choro apot lo, nelitum ahin pen mate neli ning aklong pen alanglitum aphan choro piklo, Sar Doctor Tuliram Ronghang aphan tame neli lamthe lamsing. Chok than ma. Aphrangsi neli men ke Rosna Beypi. Neli rong ke Sarman Hanse Disama nongtu. Mane pedap adap aphrang kesung ajoine pen le he. Ihato tangka kave ajoine pen amatsi alangli Dara Singti hem si damlo. Koson pen kopu pen abidi lo ma, keso ta, mane chelangji anta chelanglo, ihem pen, ahormu hortar anta mane chepadat laplo, kachelangji akhoros avedetlo, apotsi matha dinglo koson ma laho, pu abidi lo lasi alangli Dara Singti hem si dam pensi nanglitum isi abidi ajat pen eta kethe keding along nangjapon tha, kecherap nangchohangdunlang pu alam le he. Acherap nangchohangdunlang, kachelangji avarsai aphan avedetlo pusi, ako alangli Dara Singti abangsi, sar hala Mohon Tisso aphansi ako phone call pensi, amatsi kechingkilo chethanlo, amatsi koson koson bo, o keso kepangji kachelang pini aphan te o pavanoi pusi ke ako hem chevang, hem chevang pensi ako keso aphan chepon. Lasi hadak pen kevang setame alangli hala sar Mohon Tisso abang ta mane tangka nangpidunlo he. Hem pen ta 1 toka ta chevan mo ave, kachetherak kachejinso kedo akahini pinak apotlo. Lasi sar na Mohon Tisso abang nangpilo, laso atangka apot an abang ke non ladak kopima kenam nangji, kopima anta khoros etlo. Lasi ako non iphrang ako keso kepamejilang aphan ke sar Doctor Tuliram Ronghang setame, mo keso memetik an ke nanglangdun jangni, ne pamedun nangji pusi mane neli ning anat pen ta sar aphan ta, ining chorolo, ining kangsam pen kardom pilo, apotsi ansose ako nerap thu nanglang pu alam lo ti. Apotsi, o memetik ke nangrapdunpo pusi ining chorolo, ining aklong pen ta ining kangsamlo. Chelangji avarsai avedetlo, mane ansose ili Karbi atum aphan mane kachinghon ansose kerap nangji kesung keboi atum aphan ta ako alangli sar Doctor Tuliram Ronghang ke pini son, mobile along pen ta thekdun longbomlo, akesung adon adon dampo, humri dampo, kesung atum aphan rap-o pu amatsi ahoklo, neli ta therak thekthedetlo, kesung ajoinelo. Apotsi non nerappo pulo, ning aronglo, ning chethelo, ning chingsamlo, la sar Mohon Tisso aphan ta pen Doctor Tuliram Ronghang aphan setame. Pen la-ansi lamthe ta. Keso abang ke nesopi, Hongita Hansepi. Hongita Hansepi. Hongita. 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 Hongita Hansepi. Arta abang ke, kenelo 17 bosor lo. Anke chok keso mane kepangji. Anke non abang TB tong longthulo, gini pini dam un-e, cho un-e, jun un-e. Ke, an ta choche, an choche ta pinilo achiding-olo. Mane pu an achit open po anke lang pensi lapusi chochot junchot anvet cholo. Asap achethe chiring. Oh, 9 din 10 bak dolo kechoche lok ta. Laso keso chiklo jon throksi erke bak dopo ne pini bon. Athema jak de keding keding len le he. Laso daksi pu chi Karbi aron asonsi chelang ponbom, chelang ponbom le he. Hala hem hormu hortar son soni chepangreng ponbom ra chejor ponbom, chepalar ponbomlo. Amatsi la non dak Medical along kechivanji aphan kya khoros ave-ikdet lo ti. Lasi CEM pen chenglok nanglitum la local MAC atum ta kachiningri si ason do na. Oh. La mat lo local MAC atum komat kachoro ane kerap na atum lo. Mane la Sir Mohon Tisso aphan lo, anpen Sir la Doctor Tuliram Ronghang aphan lo. Kachirap kachohang kangtung ke ining aklong pen, ining kangsam pen ira vek nangji pulo. Si nelitum ke abar sai sa avedet lo. Non mas local MAC atum pen kerap choro lo ma? Oh, mane pedap kevang pini ahut ta pini lo tangka ke nepi ke nepidunlo. Nelitum adap aphrang neli dak alangli Sir la keba Darasing Tilong dam pensi he. Darasing Tilong dam pensi kepu Mohon Tisso pen chingki chethansi. Lasi ko irapdunlo, tangka ta irapdunlo, ke laso dak kevang aphan si jikunu anta bang nangkhorcha dunlo, ilangpiklo, si ning karonglo, ning kangsamlo. Si ako non alangli hala Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame memetik angbong ke nerap vek nangji pu alam lo.